IDP생이 공정 남산바! 공정 남산바! IDP생이 공정 남산바! Sakay Festival ng Puto sa Laklamadi, iko'y naman ligay na matuda! Sakay Festival ng Puto sa Laklamadi, ligay na sa Banloy! Sakay Festival ng Puto sa Laklamadi, ligay na! IDP생이 공정! 아이게 저는 섬초로지니 탕가바 마판 아코이게 후직 아코이게 브라마푸르 탕가마판 아마디 IPC 클럽 아코이게 탕가바 왕마 마하발리 마이라 파이비 아코이 마얌 치뿐 살레라가 아코이제 후직 떠위바 상하이 페스티벌 치가 마리 레이나나 아코이게 타릭 마판 치네 히앙 타나네 나모이게 고메게 사이트게 떠위리바세 아코이 tꯧba pamde masi tawiganu haidana akoi adugi ware proraba matungda akoi asi chasinga unadana akoi masi wafam masi phongdokpa phangjari koise aduna asige makhata na karigumba government post tawpa taragasu akoi gi leiba akoi basida leiba mayam sina akoi yengba thupi da akoi chapmana na lingje manana akoi government na tawi base akoi yade thing ya base sige akoi na athing basi support chitaugi haibasigi manung chidaida mayam china amata thokbidaba ade karigumba lam hendana thola ga chu bamu lekai gi maira pai bising atopa luk mayam na su masida lekai degi ta thokpa haidana leikhrabni hana su warepse ado masida support tawidana ba haidana akoi isa singa ngasi press mayanga koi nazari bising ado koi masigi se tasengna thingba akoi sugya yadi habto akoi cycle chechu akoi kanamata longjaje club na su akoi ge moige kaino su akoi ge kari hani moige ha gari parking kari krase akoi kanamata na club lai riba swai si akoi ba singsina amata moi bu lawgidrabani yagidrabani aduna akoi support tau de habasida loisalagi